Assalamualaikum tuan dan puan. Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. Malam ini baca lagi ChatGPT. Oh, ini dalam ini ada ChatGPT ini. Mau tahu macam mana hak minyak Sabah dirampas. Ini cerita ni mesti orang Sabah tahulah macam mana. Jadi aku bukan dia cerita mau ngomong kosong. Aku memakai ChatGPT. Di ChatGPT ni aku tanya, do you know adalah kamu tahu siapa yang menulis PDA 1974 dan apa sebabnya PDA 1974 itu ditulis? Ini jawapan ChatGPT ya. Jadi ChatGPT menjawab drafted, artinya ditulis oleh Malaysian Federal Government. Specifically through melalui Attorney General Chambers AGC. Tapi aku kurang percaya ya melalui undang-undang ni. Macam FA 1974-1972 tu bercanggah dengan undang-undang. Jadi walaupun yang beritahu Attorney General Chamber ni, ya kamu percaya, tapi aku tidak percaya. It was introduced by minister in charge. Yang introduce minister in charge at the time, under Tunku Abdul Razak administration, dan Tunku Ghazali Hamzah, the first Petronas chairman. Ya tak, aku percaya ni nak Tunku Ghazali Hamzah ni sebagai chairman Petronas. Ya ni tak yang banyak menulis. Sebab chairman ni orang yang duduk kalau meeting, dia duduk di ujung kursi itu. Dan dia yang kontrol apa yang di meeting itu. Dan dia yang menulis apa yang dimitingkan itu. Dan dia yang kontrol. Jadi aku percaya ke dia lah yang banyak menulis PDA 1974. Ya, Chairman Petronas memang dia mau Petronas ini kaya. Itu yang dia mau Petronas ini kaya. Gimana caranya kaya? Inilah caranya kaya. Oke, aku baca lagi ya. Why? Kenapa ia ditulis? Ada sebab, banyak sebab. Ini sebab utama bagi Petronas. Kuasa penuh dan kuasa pemilik penuh. Dan kontrol hasil petroleum
lepas 1974. Ini yang terjadi. Petronas become the sole owner. Jadi hak Petronas, lumbung minyak Sabah jadi hak Sarawak, jadi hak Petronas. Sole owner and regulator. Dia orang yang regulate berapa dia mau minyak dikeluarkan dan gas. Kenapa ya ditulis? Inilah jawabannya. Orang mau kontrol minyak dan mengambil hak. Jadi kalau pendek kata, bahasa kasar, merampas. Ini bahasa halus, to get full ownership. Tapi bahasa kasar, merampas tuh. Bukan lagi merampas tuh. Kalau ME 63 bagi hak Sabah 40% hasil revenue, tapi sudah dirampas 5%. Petronas membagi Sabah 5% yang ditulis dalam PDA 1974 tuh 5%. Nah, dapat dilawan tuh 5%. Berapa lama loh? Sudah 5% loh. Sampai masa inilah 5%. Berapa? 50 tahun. Nah, selepas orang bagi 5%, orang akan menunjukkan yang orang punya. Petronas punya minyak dan gas atau berapa orang dapat, yang lebihnya itulah kalau 5%, 95% lah. Dan kerjaan pusat pun manage. Ini kerjaan pusat pun mengambil hasil minyak atau centralized revenue. Jadinya kerjaan pusat pun mengontrol, Petronas pun mengontrol. Artinya dua-dua itulah yang terjadi masa ada company di Melaya almost bankrupt lah. Jadi ditolong oleh Petronas, bailout. Petronas bailout banyak kali. West Malaysia tuh ada macam kerugian dari bank kah, orang main apa tuh forex kah, kerugian, kehilangan duit masa investment. Petronas menolong, panggil bailout by Petronas. Itulah orang mau untuk menyelamatkan Melaya lah. Kadang utang banyak itu bukannya kesalahan Sabah, ataupun mana-mana investment yang berjalan itu bukan ada kaitan dengan Sabah dan Sarawak. Dorang buat hal lah tuh. Di Petronas yang menuntung tuh bilion, bukannya 17 bilion lebih daripada itu. Jadi ceritanya bila dirampas
dirampas masa lepas tahun 1974, dan sebabnya dorang mau kontrol and merampas dan kontrol. Dorang mau ada pembangkang lagi dispute daripada Sabah dan federal government. Jadi kalau dorang klaim dorang punya, udah lagi dapat cakap kau. Cuma itulah. Jadi bagi orang melihat ataupun Sabah melihat macam apa ni, macam dadil lah, macam dijajah. Padahal ada MA 63 sudah disediakan untuk Malaysia. Jadi apa gunanya MA63 itu? Jadi BDA 74 ini di challenge ini artinya dilawan lah oleh Sabah dan Sarawak. Sebab MA63 ini dimasukkan dalam pelembagaan, tapi BDA 1974 ini tidak ada dalam pelembagaan. Jadi orang Sabah kita tidak patut diguna pakai. Tapi lama sudah diguna pakai 20 tahun. Macam seolah-olah tidak ada orang berani lah di masa itu. Kita tahu lah, tidak ada orang berani. Diam sudah bertahun-tahun, 20 tahun. Sampai baru-baru ini lah, apa namanya, si Roja Loya Sabah. Dia pun heran kenapa ada orang melawan. Cuma ini baik aku melawannya. Belajar undang-undang. Apatah pelajaran kau tu ya? Dia pun terpakai. Kali cuma itulah kulit kasarnya. Dia jadi berani sebab dia seorang lawyer. Punya seorang lawyer, kalau ilmu itu dia digunakan, jadi dia pun coba-cobalah. Mula-mula ya macam lobby saja, tanyanya ini boleh dilawan kan? Boleh dibawa dalam kot kan? Dia tanya mula-mula tu. Dia mau tanya boleh ke tidak. Kalau boleh, kalau yang boleh, yang berani boleh, macam itulah. Tapi undang-undang beritahu boleh. Jadi tiap. Jadi bicara, panggil orang itu, orang Melayu itu panggil, orang undang-undang Melayu itu dipanggil, bicara, tidak terlawan orang Melayu itu tidak terlawan sebab dalam pelembagaan, cuma akan melawan sudah dalam pelembagaan. Lawyer di Sabah menang.
Karena buat kira-kira berapa akan dituntut dalam 6 bulan. Kerjaan pusat mesti dibayar hak. Satu ada lagi merayu, Pemda merayu. Yang kalau merayu lagi melawan tanah gitu, kot di atas lebih tinggi daripada kot yang ada. Tapi orang pun tidak merayu lah. Mana akan merayu ada dalam pelembagaan. Jadi mulalah Sabah menuntut apa, tapi menyuruh orang mengira berapa. Tapi si Roger Cina kalau ia mau sambut saja harga berapa, dia mau breakdown. Punya detail lah, calculation itu. Berapa minyak, berapa gas, berapa harga minyak, berapa harga gas, berapa perbelanjaan menggali minyak. Satu ditolak, yang lainnya itu dibagi, panggil revenue, dibagi 40% atau mesti balik pada Sabah, dan 60% itu dia orang punya lah, itu suka tidur orang lah, 60% itu. Apa weaknessnya PDA itu 63 itu berapa dipakai? Pertama, undang-undang Sabah ini sudah dibagi tahu, terus buat PDA 74 tuh. Lepas ada orang Sabah dan orang Sarawak menyain, orang sudah punya, orang declare sudah orang punya. Kedua, ada surat daripada Sabah atau Sarawak memberitahu menyerahkan ownership pemilik itu pada Petronas. Ada surat menyerahkan, beritahu macam mana minyak ini dan gas ini diserahkan kepada kamu. Terima kasih. Ada surat macam itu. Minyak dan gas kami ini kami serahkan kepada kamu. Terima kasih. Ada surat macam itu. Untuk Petronas declare ini orang punya, tidak akan ada surat. Ini tidak ada surat itu. Nah, sign oleh orang itu pun menyain. Signnya, kami punya sign. Suratnya menyain. Sudah disign. Dimeetingkan doang di Parlemen, disahkan undang-undang. Doang punya happy bis doang. Nah, happy doang. Sampah masuk Malaysia, minyak dan gas Malaya dapat. Minyak dan gas Sarawak dan Sabah Petronas punya. Pasal orang suka sangat sama Malaysia, sampai
Sabah dan Sarawak pagi baik hati sangat dipunya minyak dan gas pada Melaya. Happy kita dorang tu. Mesti dia apa ni? Di celebrate dengan meletupkan bunga api tu. Bagi dibagi barang minyak dan gas. Dah happy di mana tu. Tapi dalam dah peduli. Rakyat Sabah sedih minyak orang, minyak Sabah dan Sarawak diambil, dirampas. Sedih. Dan Petronas pun nak kami bagi kamu 5%. Jangan minta lebih 5%. Baginya 5%. 60 tahun menerima 50 tahun menerima 55%. Jadi orang dapat 95%. Kira orang belanja melalui minyak operation itu orang jaga gaji itu orang bagi. Aku pun kira-kira estimate collecting cost itu dalam 6 bilion saja. Walhal hasil minyak dan gas terus sampai 100 bilion pun ada tu. Sampai 100 bilion pun ada, 90 bilion, 100 bilion sampai 200 bilion. Sabah dapat 5%, Sarawak dapat 5%. Belanja itu orang menggali bagi gaji 6 bilion. Nah, 5% itu kira-kira lah average production lah 1.7 billion. 1.7 billion 5%. Walhal kalau dalam 40% revenue Sabah boleh dapat 13 bilion. Bayangkan jauh. 1 sampai 2 bilion. Bang, kung liyak-liyak niya na, may เข้ามาหากูเลยไอ้บัว